Haray ko yo ɓe anndu, kamɓe wonɓe ton, il faut ɓe ɓurta wakkilagol. En fow meɗen hiɗen duwa wakkilaade. Kono onon wonɓe ton ɓen, ko maa ɓurton wakkilagol. Parce que ko onon ɓuri welde henndaade. Hannde on woni e leydi ndi alaa sharia. Hannde ko e leydi ndi alaa sharia woni ko wiyaton, ko ton jeyaɗon, ko ton jooɗiɗon. Menen hay si tawi ko e leydi ndi alaa sharia men iwi, men ari e leydi marndi sharia. Donc, haray non sabu o sharia wonɗo ga, on tigi haray no protégori ɗum ɗon. Donc, hannde non onon, c'est-à-dire, fow waawataa yaltidude e leydi. Il faut woɓɓe wona ton. On yii hiɗen yalti moƴƴa, mais kono toujours woɓɓe no jooɗii ton. Haray non ɗum ɗo hewtii non nokku goo. Hewtii ko tawata ni, ko maa jamaa on wakkiloo. Donc, leydi men ndin, gila 58 han hannde, ko ardinaaɓe ɓen woni ko wona tambiteede. Ko woni ko wona teddineede. C'est-à-dire, yimɓe leydi ndin teddinaaka. C'est-à-dire, ardaaɓe ɓen teddinaaka. Si tawii goɗɗo waɗaama président de la République, naa ɗon tun woni haaɗude, himo watteede roi. Si goɗɗo waɗaama chef district, himo waɗeede roi. Si goɗɗo waɗaama chef de quartier, himo waɗeede roi. C'est-à-dire, enen kala ardinaaɗo, hay président association, ɓe wattay mo roi. Enen ko hinaa yo ardiiɗo on maapano ɓe o ardii ɓen. Ko ɓe o ardii ɓen yo maapo fii makko. Ɗum ɗo ɗen hannde ndaare Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire yo goɗɗo ar wara sifa ɓee yimɓe ɗo, wara o jamaa mo wari ɗo fof fii yo ƴettu laamu. Hara ko kanko arata daro imposana en o dictature ɗo wooda yimɓe immiiɓe darii, daditi wallitagol mo. Sifa wano Bah Oury en. Sifa wano Oussouf Halima en. Sifa wano Bachir Diallo en. Hara ko ɓee immotoo kañum e ganndal mum fow, tawa ɓe wakkilii wallitagol ɓee criminel ɓe ɗo ɗen fii yo ɓe waawu jooɗagol e hoore ndii leydi ɗo. Hannde, blocage mo jogiɗen on fow, ko sabu ɓee wonɓe wallitaade ɗo ɗen, ɓee ministre ɓe wonɓe wallitaade ɗo Mamadi Doumbouya. Ndaare hannde, ministre ɓen fow ko ɗum wi'a ko jannguɓe, wano Mori Konde en, Dansa Kourouma en. Hannde ndaare Dansa Kourouma, président de CNT, mais mi inni on. C'est-à-dire haalaaji ɗi o woni e wowlude ɗin, ko haalaaji huɓɓayɗi leydi. No wayi wa si tawi hawri oo ɗoo o meeɗaa yahude janngugol école. Merci beaucoup, Mariam Ba. O meeɗaa yahude école. Hannde Mori Konde en no wayi wa si ɓe meeɗaa yahude école. Oussouf Halima en no wayi wa si ɓe meeɗaa yahude école. Hannde Bah Oury en no wayi wa si tawi ɓe meeɗaa naatude école. C'est incroyable. Hannde Lagine, jamaa Lagine on, c'est-à-dire no ƴettira wa bareeɗi, wa dammi. C'est-à-dire ɗa waawi warirde no faaliraɗaa. Ndaare no ɓe yehi ɓe wariri ɓee ɗoo ko tumbere ɓeynguure maɓɓe. Ɗum ɗoo kadi yalta zéro, yimɓe ɓen no yahude e golle muɗum, hay gooto haajaaka. Mo bee no yahude golloya, hay gooto haajaaka. Awa haray non, ko teddungal e meɗen en fow. Sumu suudu yonda e ñemete. Il faut jamaa on annda ɗum ɗoo hinaa hannde fuɗɗii, foppi no anndi, naa hannde fuɗɗii. Mais kono, nguu laamu ɗoo kadi, ko yen anndu nannda. Ko yen anndu nannda e ɗiya laami. Nannda e ɗiya laamuuji kadi. Nguu laamu Mamadi Doumbouya ɗoo, ngu nannda e ɗiya laamuuji. Ko il faut jamaa on annda ɗum ɗon. Hannde, min mi sikkaano Bah Oury naatay han hiya ko ko fewndii ɗoo, hara vraiment o kontinay e ɗum ɗoo. Min mi sikkaano ɗum. Min mi sikkuno ɗum Bah Oury si yi'ii ɗum ɗoo, si tawi yehi haa ndaari tawi waawataa changude ɗoo hay fuy, min mi sikkuno ɗum o démissionnay. Mi sikkaano Oussouf Halima, ko ko daraninoo Alpha Condé fow ko opposition, ko ko dartodi opposition on fow. Mi sikkaano Oussouf Halima darotono haa Gineeɓe ɓen sa'imbiniree ni. Hara Gineeɓe ɓen yahay ɓe yeyranay ni Gineeɓe ɓen ko nder cuuɗi maɓɓe. Ɓe warira ɓe ni, hara Oussouf Halima haa jooni no kontini no wallitaade CNRD. Parce que musiɓɓe an, wanaa yen naɓude hay nokku, ko ardiiɓe en ɓen sonji en. Hinaa wondema ko e guerre wonɗen. Sifa ko Burkina jogii kon, maa ko Niger jogii kon, maa ko Mali jogii kon. Enen en alaa e guerre. Enen ko laamiiɓe en ɓe woni en e waɗde guerre. Hino hawni haa feƴƴiti. Jooni non, c'est-à-dire, hooreejo wonɓe e waɗde en guerre ɓen, ko Bah Oury. Premier ministre. Si tawno o tawaaka e guerre on, o démissionnay. Mais hannde, Usu Falima en, ko kamɓe woni yaltooɓe sa wowla. C'est-à-dire, ndaaree wano ɓee ɗoo ɗen nanngiraa ni, Foniké Menguè, Billo Bah. Ko Usu Falima yalti inni wondema kamɓe ɓe anndaa ko ɓe woni, Mokoba kadi no jogii droit majjugol. Ndaaree haalaaji ɗi ɓe woni e haalirde fii kalmugol jamaa on, ɓeya no kimnapa, jamaa on fow no anndi, mais kono hiɓe wakkilii, hi? C'est-à-dire, hiɓe wakkilii daragol fewta Guinéen ɓe ɓen fow ɓe wowlira ni. Allahu Akbar. Non, min mi sikkuno non Usu Falima, sincèrement, no woodi ko woni ko hoore makko. Jaka hay fus alaa ko hoore makko. Jaka ko kaalisi tun ɓe faalaa. Jaka ɓe, si ɓe heɓiino ko ɓe yeeya drogue hara goɗɗo nanngataa ɓe soka, ko ɗun tun wonayno golle maɓɓe. Ko kaalisi tun woni golle maɓɓe. Parce que si tawii hawrii vraiment on tigi no jogii conviction, on tigi no woodi ko tawata ni vraiment hino waawi miijitagol seeɗa, mais o waɗataa sifa ɗii piiji ɗoo. Ko ɗun waɗi, kala tawtuɗo ɓee ɗoo e ndee bonnere ɗoo, kala tawtuɗo Usu Falima en e ndee bonnere ɗoo, ko yo wakkilo moƴƴa. Parce que laamu CNRD ngun, ngu luttataa. Laamu CNRD ngun, ko gasungu. Si tawii on ardinaali hakkil, si tawii on ardinaali hakkil, ko ko wonɗon jokkude ɗoo, ko ko wonɗon sutenude ɗoo, wallaahi on ninsay. On ninsay. Donc, haray musiɓɓe an, en yi'ii wondema laamiiɓe en ɓen, ko kamɓe woni en e sonjude, ko kamɓe woni en e waɗde guerre. Hannde non, c'est à tous les niveaux. Hinaa wi'ugol wondema ko gouvernement on tun. Hay ko coordination ji, ndaaree dey, coordination ji ɗin. Hiɓe jooɗodi e gouvernement on. C'est-à-dire, hiɓe jooɗodi e gouvernement on. Hiɓe waɗude en ko ɓe faalaa. Hannde coordination ji ɗi nayi non hino wondi e gouvernement on. Ligue islamique on fof no wondi e gouvernement on. Ligue religieux ɓen fof no wondi e gouvernement on. Hiɓe waɗude en, enen population Guinée on, hiɓe waɗude en guerre. Hiɓe warude en, c'est-à-dire ɓe ŋatay haa gasa, ɓe wutta. Ɓe ŋatay en haa gasa, ɓe wutta. Ɓe wara en haa gasa, ɓe immina gooto ko ara, maa ɗiɗo ko ara, délégation ko ara, inna en, non, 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 ɗum ɗo ɗen, ɗum ɗo ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Ɓe yaha ɓe kidnappa ɓeya, ɓe jogoo ɓe, ɓe anndina en kadi justice on tigi, justice on tigi daro inna en, ɓe anndaa ko ɓe woni. Porte-parole gouvernement on tigi yalta inna en, non, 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 hay Mokoba no jogii droit majjugol. Ɗum ɗo ko enen peuple de Guinée wona waɗeede ɗum. Jooni non min ko mi jiɓi, ko haa honde tuma jaɓeten ɗum ɗo? Ko haa honde tuma accepteten o foutaise ɗo? Je vais me poser la question. Ko haa honde tuma accepteten o foutaise ɗo? Ok. En yi'ii ɗo ɗen manifestation organisama par les forces vives. Manifestation innaaɗo wo ko ville morte. Mo bee woni ko suudu, wata gooto yaltu. Jooni o yi'i woodi yaltuɓe. Woodi yaltuɓe. Jooni non o yi'i non jooni ko sutii kon, ndaare non sifa ɗum ɗo nen jooni. Jooni yo yimɓe ɓen warire ni, yo yimɓe ɓen warire ni. Yo laamu ngun ƴettu pinka, ya ƴetta laamu, yo soori ɓen ƴettu pinka, ya jatta laamu ngun. Ɓe inna ɓe waɗay transition, ɓe organisa élection, ɓe jonnaama 24 mois, fow signama, fow no haldi fotti, ɓe daro kadi, ɓe waɗa dissous gouvernement on, parce que ɓe fof maɓɓe ɓe nunɗa, ɓe adda kadi woɓɓe goo, ɓe watta ton kadi ɓurɓe ɓen, ɓe ɓe ittunoo ɓen. Jooni ndu jiiɓoldu ɗo fof en yi'i, jooni yaano haa tawa non jooni, ko ɓe yeeto en catégoriquement jooni ɓe anndaa hay honde tuma hitaande honde ɗum waɗata. Jooni ko fii refondation. Jooni ko hay enen no tagira ɗen non, ko maa ɗum ɓe ndaarita ɗum. Enen no Alla tagiri en non, CNRD on jooni no faalaa hay ndaaritude ɗum ɗon. Ɓe annda ko honno Alla tagirnoo en. Jooni enen hiɗen jooɗii, hiɗen fankani ɓe buɗe. Ok. Haray non, mi hollituno en ɗo en fow meɗen le 5 septembre. Désobéissance civile on fuɗɗoto le 5 septembre. Ɗum ko teddungal e kala Guinéenjo. Kala ko wawɗa wonirde e aduna on. Ko ko CNRD on woni e waɗde ɗo. Ɗum ɗo holli hannde kadi sharia alaa e dogude e leydi men ndin. Sécurité alaa. Justice alaa. Hannde kadi kala jogiiɗo, kala jogiiɗo, ko kañum hiwata hoore muɗum. Mo bee yo ɗaɓɓan hoore mum ko hiwirta hoore mum kon. Sharia, on yii ɗum ɗo ɗen ka, sécurité alaa. Ɓe aray ɓe tawe 3 heures du matin ko galle ma. Sa alaa ko hiwitora, sa alaa ko hiwitora, wallahi ɓe warete e yeeso ɓeynguure ma nden. Si tawi tun hawri hannde, a ɗaɓɓaali ko hiwitora, ko heɓuɗaa wo a ɗaɓɓu. Lagine hannde mo bee no do'a ɗaɓɓude ko hiwitora. Parce que si tawi ɓe tawiima ko galle ma hiɗa jogii ko hiwitora, hay gooto naatata. Parce que si tawi tun hiɗa jogii ko ɓe jogii kon, ɓe naatata. Hannde non, hiwitagol ngol ko il faut hara mo bee, ɗum ɗo mi yeetike on. Mi wiino en miɗo hulani en wata Lagine wawwa ayti. Mi inni miɗo hulani en ɗum. Wiimi so on accaali immiɗon wakkiliɗen en fow. Hara naa ko yaasi tun, ko nder e ɓaawo fof wakkiloɗen en fow. Lagine wa'ay wa ayti. Awa non jooni, ko ton sutii. Parce que hannde kadi gila ndema le 5 septembre ɗo, on fof mooɗon on yiyanay hoore mooɗon. Lagine hannde kadi sharia on marsata hannde kadi. Sadi hannde kadi shariyaaji ko innanoo respectete kon. Hal le 31 décembre 2024, haray lanni. Donc haray musiɓɓe an, mo bee yo immo ɗaɓɓa ko hiwitora. Parce que Lagine, sécurité alaa, justice alaa, c'est-à-dire laamu alaa. Mo bee kala wawɗo oya piyay mo. Kala wawɗo waɗay ko waawi kon. Mais il y a plus de sécurité, il y a plus de justice. Le pays est devenu un jungle. Ɗum ɗon ko teddungal e meɗen. Donc haray, transporteur ɓe ɓen, chauffeur ɓe ɓen, hiɓe waɗi kadi wondema le 2, ɗum ko faɗɗi janngo, faɗɗi janngo le 2, ɗum ko lundi, ɓe inni ɓe darnay moteur ji ɗin. Ko il faut anndon wondema ko leydi ndin ko maa ndi paralysé. Hinaa yaltugol tun, yaha inna no waɗde manifestation de rue. Hinaa ɗum ɗon tun woni manifestation. Darnugol otowal ngal, fermugol magasin on, darnugol motooru ndun, accugol yawgol golle, c'est-à-dire paralyser leydi ndin complètement. Il faut que Lagine paralysé han faamondiren. Si tawi leydi ndin paralysaaka, mo bee ndaari ɗaɓɓi no hiwitora, haray on anndaa ko waɗi ɗon. Ça, c'est le conseil que je vous donne. À tout le monde. Mo bee yo accitu ko jokki kon, ɗaɓɓa ko hiwitora taw. Leydi ndin yo paralysé. Yo jamaa on muñño, paralysa ndi leydi. Acciree ni, acciree ni immagol, inna wondema no yawde, ɗaɓɓoya mbuuɗi, woɓɓe no taweede ko cuuɗi mun no warireede ni. Acciree ni. Anndee wondema, vous êtes dans un pays qui n'a pas de sécurité. Vous êtes dans un pays qui n'a pas de justice. Ɗaɓɓee ko hiwitoron, ko tawata ni mo tawi on ko mooɗon à 3 heures du matin, vous pouvez vous défendre. Haray ɗon jogii ko défendre on. Parce que on yi'ii kamɓe, hay gooto haajaaka. Hay gooto haajaaka. Hannde, min, si tawii ko Lagine mi wonunoo, mi ɗaɓɓayno ko mi hiwitora. Mo tawi lan 3 heures du matin ko suudu an, ko galle an. Mi immoto, mi kadi mi defanda hoore an. Kanko ari tawi lan. Si mi additike Alla e wonki makko kin, mi luppataa mo. Mi luppataa mo few. Parce que ko ari 3 heures du matin ko an ko wargol lan. Ko wargol lan addi mo. Musiɓɓe an, il faut que jamaa on fina. Il faut que jamaa on faama wondema en feƴƴiino ko immagol yaa ɗaɓɓoya kaalisi. Acciree ni ɗaɓɓo kaalisi. He, hay si tawi hawri on hooray ñallal ngal fof hoore, hara ko nde wootere ñaamoton. Mais muññee wakkiloɗon on fow mooɗon fii no ndii leydi paralysiree. Yo ndii leydi paralysé. Kala non annduɗo wonɗo Conakry mo waawataa jooɗagol tranquille hara ya, yo on tigi yaw ko village. Yo on tigi yaw ko village. Mais kono hannde kadi acciree ni, si innaama yo leydi ndin paralysé, wano faɗɗi janngo, chauffeur ɓen no wiiri yo motorji ɗin ɗannine ni, yo fof ɗannin motorji ɗin. Yo fof ɗannin motorji ɗin. Respectez les mots d'ordre. Acciree ni, yimɓe ɓen no wareede, onon ɗo wiide ɗon ɗaɓɓude kaalisi. Ɗon anndi ko onon woni suivant. Est-ce que hiɗon anndi si ko onon woni suivant? Ɗum hinaa wi'ugol wondema ko cuucal. Ko anngal miijitagol. Ko anngal neɗɗankeyaagal. Sinaa ɗum, si goɗɗum heɓii goreejo maa on, innu ɗum ɗoo ɗen heɓii en en fow. Elhadj Assimi no ɓe wariroyaa ɗoo ni e 3 heures du matin, ɗum naa hannde fuɗɗii. Mais kono innen ɗum ɗoo ko en fow heɓi. Yo Allah hinno ɓe, yaafoo ɓe, yaafoda ɓe, yaafaa ɓe. Allah naado ɓe aljanna firdaws. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Mais ko enen fow ɗum ɗoo heɓi. Ɗum ɗoo naa ɓeynguure Elhadj Assimi ɗum heɓi. Ko Guinéenjo on fow ɗum ɗoo heɓi. Ko ɗum waɗi, il faut que jamaa on accira ni wi'ugol no ɗaɓɓude kaydi, no ɗaɓɓude leydi, no ɗaɓɓude golle, no golloyde e fii ndi sifa ndi leydi ɗoo. Ndi leydi ɗoo hannde kadi alaa ko goɗɗo yehi yalti ɗaɓɓere ɗoo kaalisi. C'est pas possible. Leydi ndin hannde kadi ndi lanni wonde perturbé, ndi lanni junnitagol. Kaalisi ɓe alaa few. Hannde kamɓe ɓe alaa kaalisi. Hannde kadi CNRD on alaa kaalisi. Jooni non, c'est le moment maintenant fii en anndu wondema ko il faut enen kadi paralysen leydi ndin complètement. Yo leydi ndin paralysé, musiɓɓe am. Haray ko ɗum ɗon nden mi faalno ɓeyditude e ngo senngo ɗo. Anndina on wondema le 5 septembre, Force Vive on no nodditi manifestation le 5 septembre. Wata gooto yawito. Respectez les mots d'ordre. Si tawi en faala yaltude e o problème ɗo. Jooni yo taw hara à 3 heures du matin ko nder galle ma hiɗa huli. Ene, ko honɗum habbotoɗaa si innaama ya yaltu holla mettu ɓernde ma on? Ko honɗum habbotoɗaa? Donc, nous sommes en danger. Wi'ugol wondema ko boykotugol, ko Force Vive woni e wi'ude kon, ce n'est pas une solution. Ce n'est pas une solution. Mo bee yo ɗaɓɓu ko hiwitora. Si innaama yo leydi ndin paralysé, faɗɗi janngo no wi'ira ni yo leydi ndin paralysé, yo fow paralyse leydi ndi, yo dare. Hinaa chauffeur tun maa ɗuma. Onon jooma butikaaji fof, wata on yaw golle. Onon kadi semmbinee. Fii honɗum? Parce que c'est normal, leydi men ndin ko ɗon fewndi. Semmbinee. Onon kadi semmbinee, paralysé ndi leydi. Paralysé ndi leydi. Paralysé ndi leydi. Ndi leydi ko maa ndi paralysé. Donc, haray ko ɗum ɗon nden mi faalno ɓeytude e Pulaar. Voilà. Voilà, haray, mes chers compatriotes, je vous salue tous. Voilà, je vais juste faire quelques mots en français pour informer l'opinion guinéenne que vraiment le pays est en danger. Donc là, il y a un mot d'ordre pour les chauffeurs, les transporteurs. Tous les moteurs doivent être paralysés. Mais moi, je dirais que c'est tout le pays qui doit être paralysé. C'est-à-dire, la Guinée n'est plus un pays. Parce que tout le monde a peur maintenant. À 3 heures du matin, ils ont trouvé El Hadj Assimiou chez lui, avec sa famille. Ils l'ont assassiné devant sa famille. À 3 heures du matin. Et là, j'ai eu encore une information qu'ils se sont même retournés aujourd'hui à la maison pour encore effrayer, traumatiser la famille. Donc, vous savez que nous ne sommes plus dans une nation. Il n'y a plus de sécurité. Il n'y a plus de justice. C'est-à-dire, le pays est complètement bouleversé. Donc, là, nous avons compris que c'est nos dirigeants qui sont en guerre contre le peuple. Mais nos dirigeants à tous les niveaux. Parce que là, c'est le Premier ministre Bah Oury, c'est le porte-parole Oussou Falima, C'est Bassir Diallo, ministre de la Sécurité. C'est ministre de la Défense, Idi Amin. C'est Balo Samora. C'est Mori Condé. C'est Dansa Kourouma. C'est eux tous qui sont contre le peuple de Guinée. Mes chers compatriotes, l'heure est arrivée pour que les Guinéens se donnent les mains, pour que les Guinéens se donnent les mains pour paralyser ce pays une bonne fois pour toutes. Et là, je conseillerais tout Guinéen de chercher à quoi, d'avoir quoi se défendre. Parce qu'on ne peut plus vivre dans ce pays-là sans avoir de quoi se défendre. Parce que si les bandits viennent à 3 heures du matin, c'est pas des bandits qui viennent, hein, c'est les forces de l'ordre qui viennent à 3 heures du matin chez vous. Armés, armés jusqu'aux dents. Donc, si maintenant vous ne cherchez pas de quoi vous défendre, c'est-à-dire vous êtes foutus. Donc, mes chers compatriotes, l'heure est arrivée pour que tous les Guinéens respectent les mots d'ordre. Le 5 septembre, manifestation organisée par les forces vives et la société civile. Donc, il faut que ça soit respecté. Paralysons ce pays. Le pays là doit être paralysé complètement. Il n'y a plus d'argent. Ils ne veulent rien respecter. Ils ont dit que la transition n'a plus de date. Ils ont annulé tout. Actuellement, leur porte-parole, qu'est-ce qu'il dit ? Il parle de refondation. Ils sont en train même de voir comment ils vont essayer de nous gérer. C'est-à-dire, comme c'est Dieu qui nous a créés, eux, ils veulent aller même jusqu'à nous demander le bon Dieu comment il nous a créés maintenant. C'est-à-dire, le CNRD n'est plus dans la logique. Le CNRD a échoué complètement. Donc, nous ne pouvons pas attendre rien du CNRD. Donc, les Guinéens, assumons nos responsabilités. Que ce soit à l'intérieur comme à l'extérieur. Nous ne pouvons rien attendre, nous ne pouvons rien espérer de ces bandits-là. Ça, c'est des voyous. Donc, voilà. Il faut que les Guinéens comprennent. Il n'y a rien à attendre. Donc, à partir du 5 septembre, c'est la désobéissance civile. Il n'y aura plus de loi. Personne ne va respecter aucun décret. C'est fini. Donc, il faut que les Guinéens se réveillent. Sachez que c'est terminé. C'est terminé. Donc, il y a rien à attendre. Vous ne pouvez rien attendre de Mamadi Doumbouya. Rien absolument. Il est en train de vendre notre pays. Il est en train d'assassiner nos compatriotes. Il est en train de terroriser le peuple parce que c'est lui qui donne les autorisations. Lui, il n'a pas démissionné. Le premier ministre égal. Ils sont tous pareils. Personne n'a démissionné. Aucun ministre n'a démissionné. Le ministre de la Sécurité, on l'entend même pas. On assassine comme ça les gens, on l'entend même pas. Maintenant, même les coordinations des quatre régions, ils sont tous collaborateurs. Les religieux, ils sont collaborateurs. Il n'y a pas un, je vous dis, tout le monde est collaborateur. Les sages, tout le monde est collaborateur. C'est-à-dire tous ceux qui sont devant en Guinée, ils sont considérés comme des rois. Même si tu es nommé président d'une association, tu es considéré comme un roi. En Guinée, chef de quartier, tu es devenu roi. Chef district, tu es devenu roi. C'est-à-dire en Guinée, c'est-à-dire c'est le peuple qui est, c'est-à-dire c'est le peuple qui est devenu n'importe quoi. Personne ne respecte le peuple. Personne. C'est-à-dire, si vous êtes président d'une association, vous collaborez avec le gouvernement pour exécuter le peuple. Si vous êtes chef religieux, vous collaborez avec le président pour exécuter votre peuple. Mais personne ne démissionne. Personne ne dit arrêtez de tuer le peuple. Tout le monde a peur. Donc, mes chers compatriotes, l'heure est arrivée que nous, le peuple lambda, pour qu'on arrête de considérer ces dirigeants. Aujourd'hui, je dirais, aucun dirigeant ne doit être considéré en République de Guinée. Aucun. Ils sont tous pareils. Tout le monde a peur. Ils ont que leurs intérêts personnels. Ils s'en fichent. Vous partez dans votre district, votre chef district, il s'en fout. Votre chef de quartier, il s'en fout. On va vous tuer, il va rien dire. Président coordination, il s'en fout. C'est-à-dire, comment dirais-je, chef religieux, il s'en fout. Ils vont tuer tout le monde, il s'en fout. Parce que il sait que s'il parle, ils vont lui prendre. Donc, il a peur. Donc, comme maintenant, les dirigeants, ils collaborent avec le gouvernement pour nous assassiner, Il faut que nous, le peuple lambda, il faut qu'on, nous aussi, qu'on se donne les mains. On paralyse ce pays. Il faut qu'on paralyse ce pays. N'écoutons plus les sages. N'écoutons plus. N'écoutons personne. N'écoutons pas les religieux. N'écoutons pas les présidents de la coordination. N'écoutons pas les chefs districts. N'écoutons personne. Les préfets, les sous-préfets, n'écoutons personne. Ils sont tous pareils. C'est eux qui sont en guerre avec nous, le peuple lambda. C'est les dirigeants là qui sont en guerre avec nous. C'est pour cela, il faut que nous aussi qu'on se donne les mains. Et qu'on cherche de quoi maintenant se défendre. Il faut qu'on s'arme nous aussi pour se défendre. Parce que maintenant, c'est légitime défense. Il faut qu'on se défende nous aussi. Voilà. À 3 heures du matin, on te trouve chez toi. Il faut que tu aies de quoi se défendre. Regardez comment ils assassinent les gens. Regardez comment ils sont partis chez Foniké Mengué. Comment ils ont pris Billoba et Foniké Mengué. Pourquoi on ne va pas chercher de quoi se défendre ? On a affaire avec nos dirigeants en Guinée-Conakry. Le Mali, ils ont affaire avec des terroristes. Le Burkina, pareil. Nous, en Guinée-Conakry, on a affaire avec nos dirigeants. C'est nos dirigeants qui veulent nous assassiner. C'est nos dirigeants qui nous terrorisent. Il faut qu'on finisse avec eux. La première des choses, d'abord, c'est paralyser le pays. Fermez vos magasins. Arrêtez les moteurs. N'allez nulle part. Restez chez vous. Restez chez vous. Paralysez ce pays. Ce pays n'est pas gouverné. Il n'y a que des bandits qui gouvernent ce pays-là. Paralysez ce pays. C'est ça le mot d'ordre. Mes chers compatriotes, le combat continue. Mais vous allez voir que c'est nous qui allons gagner ce combat. Parce que seul le peuple a le dernier mot. Ensemble, unis, solidaires, nous vaincrons. Inch'Allah Rabbi. Partagez au maximum. Merci beaucoup.